Cyfres... Fuck. Dau singleton yn mynd ar blind date i chwilio am gariad. Ond beth, neu pwy, fydd ar y menu tro yma. Mared pari ydw i a croeso i Tisio Fforg. Amser i ni gwrdd a 2 dishi darlings ni. Enw fi yw Melys Edwards, dwi'n 24, dwi'n dod o Wrexham a dwi'n dysgu yoga. Bys fi'n disgrifio fy hun yn hapus, llawer o egni ac yn hwyl. Dwi'n meddwl bod dwi'n sengl oherwydd mae bechgyn jyst ddim gallu handlo fi. Dwi'n edrych am rhywbeth gwahanol, oh my gosh, dwi wedi mynd am bechgyn bach a dwi eisiau fel dyn. So dwi'n Gemini, so mae 2 ochr i personoliaeth fi. Deal breaker fi am potential partner. Dwi wedi bod yn meddwl amdan hon oherwydd y holl peth Covid. Dwi ddim efo vaccine a dwi ddim yn gwybod os bys fi'n gallu swsio rhywun neu cael rhyw efo rhywun sydd efo vaccine. So efalle bydd hwnna'n deal breaker. Worst date fi yw rhywun sydd yn diflas, ddim yn siarad llawer a sydd ddim yn hoffi mam fo. Enw fi yw Kai Rhys, dwi'n 22 mlwydd oed, dwi'n dod o Gaerdydd. Sy'n dweud bod ni'n bantrous, sarcastic a doniol. Dwi'n meddwl bod fi'n sengl achos bod fi ddim really mewn i stwff fel Tinder a stwff fel na. Fi'n hoffi cwrdd â pobl yn naturiol. Dyna pam nawr fi ar Hansh i gwrdd â rhywun yn naturiol. Dwi'n chwilio am rhywun sydd falle gyda diddordeb mewn annibyniaeth i Gymru. So nhw'n dod ymlaen yn dda gyda mam. Fi'n person sy'n eitha agos i mam hefyd, not like a mama's boy, ond, you know, mae mam yn person agos i fi. So ni'n dweud bod fi'n, o ran fel cariad neu partner, fi'n affectionate iawn, ond ddim yn gormod, fi'n bad, fi'n typical kind of alpha male, kind of lad. Fi'n generally just bach o softy. Mae gen i bach o turn on, weirdly, am pobl sy'n siarad Cymraeg. Sy'n eitha neis, achos ti'n mynd ar night out, a sy'n ti jyst yn siarad dy rywun, a sy'n nhw'n clywed acen fi, a instantly sy'n nhw'n dechrau siarad Cymraeg i fi, a sy'n ni fel, OK, alright. So, yeah, ond dim fel bod fi'n cerdded rhwng steddfod gyda boner neu rhywbeth fel hwnna. I don't think I should have said that. Well i ni gadael nhw weld i gilydd, chi'n meddwl? 3, 2, 1. Ta-da! Wel, be da chi feddwl o'ch gilydd? Be di first impressions? Sbert iawn, fi'n offi make-up ti. O, diolch. Mae'n edrych yn neis efo daneb neis. Reit, oce, so dwi eisiau clywed bach mwy am be da chi'n chwilio amdan. Be am chdi, Kai? Dwi'n chwilio am just rhywun sy'n hapus gael laugh, gallu mynd ar anturiaethau, fi'n offi aros mewn a mynd mas, so bach o'r ddau, really. So mae'n soundio? Ie, mae hwnna'n soundio beth dwi'n edrych am hefyd. Be am looks-wise? Be di usual types chi sy'n dweud? Usual types fi, actually, yw brunette, coincidentally. So, yeah, a pobl Cymraeg, fi'n offi yw'r type fi, really. Check, check. Yeah. Dwi heb di bod efo bachgen Cymraeg o blaen i ddweud y gwir. Na, neb sy'n siarad Cymraeg. A ti'n meddwl bod y change o cyrra'n Cymraeg yn bath neis? Ie, ie. Oherwydd dwi eisiau siarad mwy o Cymraeg, felly bydd o'n neis. So, Kai, beth sa un deal breaker mawr sa ti'n dweud? O, fi'n gobeithio ti'n mynd Tory. Ti'n Tory? Na, dwi ddim. Brilliant. Pa'n poeni. Amser i ni chwarae gêm gyntaf. Enw fo ydi Aphrodisiac. Ti'n excited? Na. Pam? Mae hwnna'n edrych disgusting. O diw, na oysters, di o, mae'n lyflu. Pwy sy'n mynd gyntaf? Sori na'n volunteerio? Well, ladies first. Oh! Hey. Dwi'n meddwl bod ti am mynd i gyntaf. I'll do it on your behalf, iawn? Yeah, go on, sir. Okay. Oh, chocolate. Here we go. Ti gael y gyd. Let's see how much you can munch. Oh, yes, gob, Dafydd. Ti'n barod am spin ar y deis, swan? Na, go. Ond go ahead. Good luck. Oh, dwi'n mor sori. Mwyn siŵr oedd yn massive turn-off i ti hefyd. Ei, na. Mae dangos bod chdi'n fatha gallu pwysio drwy beth ti'n licio, yndi? Gweithio'n galad. Pushes on. Yeah. 3, 2, 1, a ti'n gorau eisiau tafod chi. Go. Come on. O, na. Lovely, bach o protein. Reit, go ti eto wan. O, chocolate eto, mae'n easy, yndi? Neis. O, di, reit, barod. Diolch. O, da ni'n bondio. Be hoff chocolate ti? Dwi'n vegan, felly O, wyt ti? chocolate vegan galaxy yw o. Oh, wow, cool. So ti'n, poeni am anifeiliaid a stwff fel na? Ie, dwi'n caru anifeiliaid, dwi'n gallu bwyta ni. O, no, hwnna digon teg. O! Hwnna'n rigged.
definitely rigged. Dwi'n trio ngorau fod yn neis ty fan Na, hyn. mae'n iawn. Barod? Ymlaen â ni wan i'r gêm nesa. A mae'r un nesa lot fwy hwyl, dwi'n meddwl nwch chi'n enjoyo fo. Enw'r gêm yma ydy Noodles. So, da ni'n mynd i ffigro allan sut da chi'n teimlo am fod yn noeth. So, choose wisely. Oh my. Wow. Dew, skills. Diolch yn fawr. Ti dda iawn o fod y geg, by the looks of things. Ydw. Ydy na'n bwysig i chdi rhywun sy'n really da fo'i ceg? Mae yn eitha bwysig, ie. Yndi, Pa mor hyblyg wyt ti? Hyblyg. bendi. Oh, okay. Dwi'n hyblyg iawn. Oherwydd yn dysgu yoga. Oh, wow, mae hwnna'n cool. Dylygau ti ddim. Yeah. Dylygada fo just lightio fyny wan do. Oh, yes, Yeah. Reit, mae'n amser i chdi wan ga go bach yn trio ffeindio chopstick, reit. O, yes, Wyt ti'n hyderus yn noeth? Mae dibynnu o flaen pwy. O flaen, like, fy nghariad, ie, 100%. O flaen ffrindiau ni rhieni, stori hollol wahanol. Ond dwi'n meddwl bod yna neb yn licio cerdd o gwmpas yn naked o flaen nain na. Na, mae hwnna'n wir, mae'n dibynnu 9 pwy. Ydw i rhy ifanc i ti? O, ie. Dydyn bach. Oh my god! Reit, amser eich di drian arall gan i, ond O, gobeithio lyfli. gwni cwestiwn go juicy, reit. Aw. Beth yw husband/wife material i ti? Wife material i fi yw, na'n joking. Husband material fi yw rhywun sydd yn hapus, sydd yn doniol, like, reit fit, sporty, rhywun sydd like, yn hyderus i galw fi allan oherwydd weithiau, ti'n gwybod, dwi angen cael fy galw allan am rhai pethau. Ie, mae hwnna'n tic o couple o boxes i fi. Yndi? Ie. Dwi'n hilarious. Ti'n gwybod yna'r tongue action sy'n mynd on o fan hyn? Ie, fair play. Thank you. Beth yw dy hoff rhan o dy gorff? Wel, os fi'n cael dweud, mae gen i enw i y ffrind fi lawr grisiau. So, ie, mae hwnna'n really weird. Enw? Juandito. Be? Juandito. Fi'n galw e'n Juandito. Pam? Fi'n gwybod, fi'n meddwl, just, Mae'n gwybod iawn pam. ie. Mae Juandito yn good lad. Mae'n gwybod beth mae'n hoffi. O ie, be mae'n hoffi da? See Sammy. mae'n hoffi. Yeah, basically, Oh, yeah. nice, good. Yeah. Enw'r gêm nesa ma ydy dos o ma. Chi'n dall, dos, injection, good one, mate, dos, da iawn. clever yndi. I'r gêm yma, da chi'n gorfod pigo injection o'ch choice. So, Melis, dwi'n rhaid chdi fi'n gynta. Yr un sydd yn agosaf ato fi. Okay. Oh. Come on, be brave. Barod? O, mae ddim yn di bo man. Gobeithio nid y cwestiwn ma, de. Neu chdi ddim o well. O! Beth ydy dy farn di am y Covid-19 jab? Oh, dwi'n hollol yn erbyn o, i ddweud y gwir. Ocê. Dwi ddim yn meddwl bod o'n helpu cyrff pobl. O na. Wyt ti efo vaccine? Ydw. Covid? Wyt ti efo? Triple jabbed, way. 5G and everything. Yeah. Really? Yeah. Oh, no way. Be ti'n feddwl am hynna? I mean, mae pawb gyda barn ei hunain am y jab, wrth gwrs. Yn bersonol, fi'n meddwl bod e'n really dda. Fi'n meddwl, mae'n corff ti, so gyd i wneud o bynnag ti'n moyn dy fe, ond fi'n teimlo fel mae'r jabs di helpu ni cael allan o lockdown yn bersonol. Pa un ti am ddim nesa? Mae dim yn nhw'n edrych yn neis, ond I'm i'r un gwyn yn gobeithio to fel milkshake yw e. Oce, ti'n barod? Ie. Oce. Oce. Oce, be chdi feddwl o? Oh, quadruple jab ti'n nawr yn dydw i. So, lovely stuff. Ei, mae di cael jab. Yeah, there we go. Oce, mae hwn yn un diddorol. Be ydy dy farn di amdan Botox? I mean, fi'n offi prydferthwch naturiol, ond eto mae pobl gyda bob hawl i gael Botox os nhw moyn. Da ni wedi cael few cheeky doses o vitamin D. Da ni wedi mynd yn pretty deep. Mae'n amser i'r bit pwysig, essentially. Dwi am reid y clos yn ôl ar eich penna, a da chi'n mynd i gorfod wneud y penderfyniad. Da chi'n mynd i ddod yn ôl am bwding. Ta-ra! Ta-ra. Ta-ra!
Mae Cai'n swndio fel bachgen, like, really sweet. Mae'n swndio fel bod o'n parchu genethod y pethau fel yna sydd yn neis iawn. Mae'n really anodd os dwi'n gallu gweld heibio'r peth efo'r vaccine amdano Covid a dwi'n gwybod dwi efo barn cryf amdano fo, dwi'n passionate iawn. Mae efo llawer o pethau neis amdano personoliaeth fo. Mae'n anodd, really, mae'n anodd. Mae Melys yn merch rili neis, oedd cwmni hi'n rili neis, a oedd yn neis dod i'n nabod hi hefyd. Oedd hi'n bert iawn, oedd hi'n teimlo cyfforddus i bod yn ei hunain a sbito popeth allan o blaen fi, so oedd hwnna'n alright, I guess. Dwi'n teimlo fel mae'r penderfyniad yn mynd i falle cael angen bach o amser i feddwl amdano fe. Ni'n gweld yr busnes vaccine yn wahanol i'n gilydd. Efallai bach o meddwl i ddille osgoi yr conversation, yr ffrion i be bynnag sy'n falle mynd i ddigwydd. Neu efallai bydd hi'n agored iddo fe a falle eisiau gwybod bach o ffeithiau amdano fe. Reit, so mae'n amser gweld os dyn nhw wedi decidio aros am bwding. 3, 2, 1. I'm awkward, de. Nes i penderfynu peidio aros am pwdin a ail de na rhywbeth fel yno oherwydd wrth gwrs y vaccine pethau. So, unfortunately, dydy o jyst ddim reit match i fi. So nes i benderfynu ddim troi fyny, achos fi'n teimlo fel, oedd ni wedi cael lot o hwyl, fi'n teimlo bysau barnau ni ar pynciau penodol, felly ni methu cwrdd yn y canol, really. Dwi'n gobeithio nath i ddim aros, achos wedyn sy'n ni'n teimlo'n really rubbish, ond fi'n teimlo fel fi wedi gwneud y penderfyniad gorau i fi fy hun, so os oedd hi wedi troi fyny, wedyn fi'n really sorry. Dwi wedi cael bach gormod o aphrodisiac. Mae'n amser i fi fynd off efo fy ffrind, Mr Showerhead.